Hallo aula, woo jeit et vondoag? Soo, wie sent bie Wäakj 4, ekj sie onjefäa hia. Un ekj well met mie von Bibelvarschen metdeelen, waut doa fa dise Wäakj jejäft sent. Un dise Wäakj, daut es Ehestaunt. Een Ehestaunt es een Bunt, een Contract, soo aus tweschen twee Menschen, een Maun un eene Fru, en dän see sikj unjarenaunda waut vesproaken han. Een Bunt tweschen Menschen, han sikj daut vesproaken, un Gott tru to bliewen bat däm Doot. Soo, 1. Mose 9, Varsch 9 bat 17. Ekj woa daut nich aules äwaläsen, oba doa rät von waut een Bunt es. Un soo sent noch mea Varschen, ekj woa dee nich aula äwaläsen, oba ekj woa dee aula en Video un Description nämen. Kjenn jie dee selfst noseenen un selfst äwaläsen, oba daut, Gott deit daut selfst erkjlären, waut een Bunt es. Soo, Markus 10, Varsch 8 bat 9, wieren daut von de Varschen jejäft fa dise Wäakj. Un daut sajcht soo dit: Un dee twee woaren een Fleesch sennen, soo sent see nich mea twee, oba een Fleesch. Waut nu Gott toopjemoakt haft, saul de Mensch nich scheeden. Soo, wan see ieescht befriet sent, dan sent daut nich mea twee Fleesch, daut es dan soo een Fleesch. See sent eent en Ehestaunt. Un de Maun es daut Haupt, un de Fru es de Halpasche. Gott haft dän Maun ieescht jemoakt, un dan muak hee de Fru. Soo, marriage, Markus 10, 8 bat 9, soo 1. Korinta 6, Varsch 16, sajcht: Ooda weet jie nich, daut wäa sikj met eene Hua toop deit, es een Kjarpa met ar? Wiels doa woaren, sajcht hee, wäajen doa woaren, sajcht hee, dee twee een Fleesch sennen. 1. Mose 2, Varsch 24. Sajcht et dit: Doawäajen jeit een Maun von siene Elren wajch un vereenicht sikj met siene Fru, un see sent eent. Soo Gott haft daut utjesproaken, waut daut es, een Fleesch to sennen en sien Wuat un waut een Ehestaunt es. Soo, Maun velat siene Elren, hia woat et uk soo sennen, Fru velat äare Elren un woat een Fleesch met äa Maun. Soo, see es von doa wieda nich mea Mama un Papa unjadon. See mott nich bloos no daut gonen, waut Mama un Papa äa jelieet haft. See mott no daut gonen, waut de Schreft jeit. Un see mott nu uk unja äa Maun unjadon sennen. Daut es nu äa Haupt. See es nich mea unja de Autoritäet von äa Voda. See wont nich mea en sien Hus. See wont en äa Maun sien Hus. Un en Efeesa 5, Varsch 28 un 31 sajcht et dit: Jrod soo sellen uk de Mana äare ieejne Frues leewen, soo aus äare ieejne Kjarpasch. Wäa siene ieejne Fru leeft, dee leeft sikj selfst. Doawäajen woat een Mensch sienen Voda un Mutta veloten un siene Fru aunhenjen, un dee twee woaren een Fleesch sennen. Soo, ekj doo hia to Frues lieren, nich Mana. Oba dise Varsch es jejäwen von, es befriet sennen, dee twee es een Fleesch woaren, daut dee doonen äare Elren veloten un sikj unjarenaunda lieren to eenjen. Daut deit nich fuaz von selfst, doa mott eena en äwen un lieren. Un daut es, daut sajcht hia, doawäajen woat een Mensch, opp Enjelsch sajcht een Maun, oba daut Wuat Maun fa en de enjelsche Bibel woat jenant to Menschen, soo daut stemt hia. Soo daut kaun Fru uk Maun sennen, beides, oba Fru, velot diene Mame un Pape un sie ne Ehefru to dien Maun. Daut es waut de Schreft hia sajen deit. Un en Reema Kapitel 7, Varsch 1 bat 3, sajcht et dit: Weet jie nich, Breeda, wiels ekj räd met dee, dee daut Jesaz weeten. Soo hia deit Paulus to dee räden, waut daut Jesaz kjanen. Daut meent daut Oole Tastament, Moses Jesaz. Daut daut Jesaz äwa dän Mensch harscht, soo lang aus hee läft. Wiels de befriede Fru es derch daut Jesaz aun äaren Maun jebungen, soo lang aus see läft. Wan oba de Maun stoaft, dan es see frie von daut Jesaz vom Maun. Soo dan, wan äa Maun noch läft, woat see eene Ehebräakjerin jenant, wan see eenen aundren Maun siene woat. Wan oba de Maun stoaft, es see frie vom Jesaz, soo daut see nich eene Ehebräakjerin es, wan see eenen aundren Maun siene woat. En de Bibel, Ehestaunt, befrieen, toopkomen, daut es waut Gott befrieen haft. Hia soo en Reema Kapitel 7, daut deit daut Väabilt nämen von Ehestaunt von een Mensch, wan dee wada jebuaren woat en Christus, daut de Mensch es jestorwen, nich de Jebooten. De Jebooten sent nich wajch. Wie sent nu unja sea väl strenjere Jebooten aus Christ, aus ieescht ea. Em Oolen Testament, Jesus säd, Gott säd, du saust nich Ehe bräakjen. Un em Nieen Testament, en Matäus 5, Varsch 28: Ekj oba saj junt, een jieda, dee eene Fru aunkjikjt, ar to velangen, dee haft aul en sien Hoat met ar de Ehe jebroaken. Dit jerät to ons Frues hia uk, nich bloos to Maunsmenschen. Du no een aundren Maun kjikjst un denkjst: "Oh, ekj wensch, mien Oomkje deed uk soo, deed daut. Oh, ekj wensch, dee deed to mie uk soo." Buta daut es een Buak, wua du daut läsen deist, ooda du kjikjst uk Pornografie, ooda du deist Movies kjikjen, waut dan Romance Movies sent. "Oh, wuarom deed mien Oomkje kjeenmol soo to mie?" Du hast en dien Hoat aul Ehe jebroaken. Ekj well kjeenem hia opp de Toojen kjlinjen met dit soo kloa utlajen un sajen, oba daut mott et sennen, daut de Woarheit es. Wie Frues doonen daut krakjt soo väl un soo aus Maunsmenschen doonen. Ehe bräakjen em Hoat es nich bloos een Maunsmenschen Sind, daut es een Menschen Sind. Un wie Frues sent uk Menschen von Fleesch. Un soo, ekj räd hia to Frues. Ekj sie een Frumensch. Soo, well ekj daut junt Frues froagen. Jie sellen junt dit selfst froagen. Deist du foaken soo daut? Best soo ontofräd met dien eenen Ehemaun? Oh, ekj wensch, mien Maun deed bloos soo daut. Du hast dän Bunt jemoakt met dien Maun un ver Gott un met Gott. Doo die lieren, doo die lieren loten. Nich soo hoat sennen. Doo die lieren loten von Gott, derch siene Bibel, derch sien Wuat, derch dän Heiljen Jeist, dien eenen Ehemaun auntopaussen un siene Halpasche to sennen. Wan du nich weetst, woo ooda waut du endren saust, ooda waut du denkjst, go froag am. Go froag am. Wie woaren nich soo huachmootich sennen, daut wie jleewen, daut wie ons nich deemootjen kjennen, froagen un lieren. Soo, daut wia Reema 7, Varsch 1 bat 3, un daut aundre Matäus 19, Varsch 5 bat 6. Soo hia es, wua Jesus to dee räden deed. Un säd: Doawäajen woat een Mensch Voda un Mutta veloten un siene Fru aunhenjen, un dee twee woaren een Fleesch sennen. Soo sent see nu nich mea twee, oba een Fleesch. Waut nu Gott toopjebrocht haft, saul de Mensch nich scheeden. Fru, fa die krakjt soo. Nu velot Voda un Mutta, velot daut, un dien eenen Maun auntohenjen. Nich emma daut ieeschte, wan du en Trubbel best, Mame rannen kjläaren saul, wellen han, dee saul dien Maun nu een bät trajcht sennen, ooda siene Mame rannen wellen han, dee saul äa Jung, dien Oomkje nu een bät trajcht sennen. Du best siene Fru, du best nich siene Mame. Doo die lieren, siene Ehefru to sennen, soo aus Gott die jebooten deed. Soo, Hebräa 13, Varsch 4, sajcht et dit: De Ehe saul ierlich jehoolen woaren en aulem, un daut Bad onbesudelt, oba Hura un Ehebräakja woat Gott rechten. Soo, hia sent mearere Varschen jejäft doavon. Ieeschtens es et von de Ehe. Gott erkjlären, waut de Ehe es. En 1. Mose, Kapitel 1, Varsch 27 bat 28. Un Gott muak Menschen, dee soo wieren aus hee, no sienen Plon. Hee muak Maunsmensch uk Frumensch. Un Gott säajend dee un säd: Mucht jie Kjinja haben un junt äwa de gaunze Ieed vemieren un äwa de Ieed rejieren, jie sellen Macht haben äwa de Fesch em Mäa, äwa de Väajel en de Loft un äwa aules, waut doa oppe Ieed läft. Soo daut es wua Gott daut ieeschte haud, ieescht en Ehestaunt jemoakt, en Goaden Eden, Adam un Eva. Een Maunsmensch, een Frumensch, that's it. Doa wieren nich twee Frues un een Maun, doa wieren nich twee Mana un eene Fru un waut emma sikj noch aules kaun utdenkjen ooda omtuschen. Soo woat et bie dise Tiet uk aul soo, waut eena hieet von mank dietsche Menschen. Wie kjennen sikj äwahaupt Christ nanen. Wie motten mol läsen doavon, waut Gott sajcht von soont. Wua wie ieescht een kjlien bät mea von läsen, wua Ehestaunt es en 1. Mose Kapitel 2, Varsch 21. Daut sajcht: Dan muak Gott de Har dän Mensch sea faust un schlopent, un aus hee schleep, neem de Har eene Reb von däm Mensch un leet de Städ wada met Hut bewaussen. Soo de Maunsmensch wia ieescht jemoakt, un dan von dän Maunsmensch neem Gott eene Reb un muak de Fru, de Halpasche. Wie aus Frues sent de Halpasche. Jesus, de Sän, wia dän Halpa to Gott, de Voda. Hee kjeem rauf, leet sikj kjriezjen fa onse Sinden. Un bat om Doot jeef sikj han toom stoawen. De Halpasche sennen, et meent nich, daut de Roll von Fru auf weinja wieet aus nich. Well jie daut verachten, waut Jesus jedonen haft? Wie aus Frues sellen de Halpa sennen, woa wie daut dan uk doonen. Un en Varsch 24: Doawäajen jeit een Maun von siene Elren wajch un vereenicht sikj met siene Fru, un see sent eent. Un doawäajen jeit uk de Fru wajch von äare Elren, vereenicht sikj met äa eejnen Maun, un dee twee sent eent. Soo foaken woat et soo dit von räden, daut rät soo daut, oba daut es foaken fa ons, fa Frumenschen uk jemeent. Daut sajcht de Mensch, daut es nich bloos fa Maunsmensch, es fa een Frumensch uk. Wie motten uk en, soo es daut Exempel en Matäus 5, Varsch 28. Wie kjennen uk Ehebräakjungen en ons Hoaten doonen met een aundren Maun, kjikjen, krakjt soo, daut es fa Maunsmenschen. Un wie woaren krakjt soo veauntwuatlich fa doa sennen to Gott een Dach, aus wie wellen proowen foaken äwa onse Mana to harschen, sajen: Du motst nich doa kjikjen, hia du han. Un dan de näakjste Varsch es Spricha 5, Varsch 15 bat 23. Sie tru to diene eejne Fru un jeff eensich ar aul diene Leew. Soo aus du dien Wota ut dienen eejnen Borm nemst, sie nich soo aus een Maun, no däm irjent eene Fru komen kaun, soo aus no een Darpsborm. Hool aul diene Krauft fa diene eejne Fru un hab nich Jeschlajchtsvekjia met eene aundre. Sie jlekjlich met diene Fru un hab aul diene Freid met dee, dee du die en diene Jugent frieen deetst. Straum un leeftolich aus een Ree, lot äa Liebkosen die jlekjlich moaken, lot ar met äare Leew om die sennen. Mien Sän, wuarom sust du diene Leew een onmoralischet Frumensch jäwen? Wuarom wurscht du die leewa aun eene aundre Fru erjatzen? De Har sitt aule Menschen äare Wäaj. Wua emma du hanjeist, sitt hee, waut du deist. De Gottloose woat sikj derch siene Sind en siene eejne Faul faustranen, un hee es en siene eejne Sind jebungen. Hee kjemt to Doot, wiels hee nich lieet, sikj selfst to beharschen. Siene groote Domheit brinjt am en daut Grauf. Sie tru to diene eejne Fru. Sie tru to dienen eejnen Maun. Un jeff eensich am aul diene Leew. Doo kjeenmol diene Leew trigjhoolen. Jeff am aul diene Leew. Ekj weet nich, woo daut es en dien Ehestaunt, un ekj well daut nich weeten, daut kjemmat mie nich. Oba du, Fru, du weetst, woo daut es. Sie nich soo aus eene Fru, no däm irjent een aundren Maun wudd gonen, dan wudd ne Hura sennen. Go no dien eejnen, daut sajcht hia, dit es hia soo jeschräwen, de Spricha Buak, een Deel von daut es soo jeschräwen, aus eene Mame deit äa Jung lieren, waut rajcht un waut goot es, un deit am sea Woarnungen jäwen von de Frues, de hurerische Frues. Un soo aus ekj ieescht aul säd, de Frumenschen sent krakjt soo väl jebungen en aul sent dit aus Maunsmenschen, dan bloos een bät opp een aundren Wajch. Sea väl Frumenschen doonen sikj sea trigjhoolen von äa eejnen Maun. Dee kjeenmol daut Seksualische trigjhoolen von dien Maun, du best dän daut schuldich. Gott sajcht, de Kjarpa, Frumensch haft nich Krauft äwa äaren eejnen Kjarpa un Maunsmensch haft nich Krauft äwa sienen eejnen Kjarpa. Soo sie leeftolich to am, sie doa fa am. Soo aus daut rajcht es em Harn. Sie jlekjlich met dien Ehemaun un hab aul diene Freid met am, dee du die en diene Jugend hast met am befriet. Straum un leeftolich sie doa fa am un lot am met aul, jeff am un lot am met aul diene Leew om am sennen. Soo, ekj woa doa nich mea un doa mea von daut räden. Ekj jleew, daut es sea kloa to vestonen. Wäa von junt Frues, wäa daut well vestonen, dee kaun uk kloa vestonen. Doot daut selfst gaunz eemol äwaläsen un dan lot daut jun Hoat weakj hoolen. Weakj hoolen fa Gott. Un lot junt lieren derch Gott sien Wuat. Sea, sea, sea kloa haft Gott ons aules beschräwen, wan wie daut wellen weeten. Sea väl Menschen sajen, ekj weet waut daut sajcht, ekj weet waut daut läst, oba ekj jleew daut nich. De jratste Sind opp dise Welt es Onjloowen. Wan Menschen jleewen deeden, dan wudden dee foaken nich aul soo onschuldich, woo ekj daut mott sajen, doonen. Daut näakjste es 1. Korinta 7, Varsch 2 bat 16. Daut es een bät lang, ekj woa nich aule äwaläsen, oba got selfst un läst daut gaunz äwa. Oba wäajens de Hurarie lot eenen jiedren siene ieejne Fru haben un jiede Fru äaren ieejnen Maun haben. De Maun saul de Fru de trafende Frintschoft jäwen, un jrod soo uk de Fru dän Maun. Soo, Fru, hia es een bät wua ekj von räden doo. Doo dien Maun de trafende Frintschoft jäwen. Dit rät hia von seksualische Frintschoft. Daut doo sennen fa am. De Fru haft nich Macht äwa äaren ieejnen Kjarpa, oba de Maun, un jrod soo uk de Maun haft nich Macht äwa sienen ieejnen Kjarpa, oba de Fru. Du Frumensch hast Macht äwa dien Maun sien Kjarpa. Gott haft die daut jejäft. Trakjt junt nich trigj. Trakjt nich trigj eena vom aundren, buta met Enwelljunk fa eene Tiet, oba mau fa een Stootje, soo daut jie toom Fausten un Bäden frie sent, soo daut jie de Tiet dan nämen doonen toom Fausten un Bäden. Un jie nich unjarenaunda sent eenich, waut nu een Stootje nich toopkomen, wan jie wellen fausten un bäden, dan hast du kjeene Frieheit, frie dien Maun auftosajen, du fa am sennen, fa dit es am daut fält. Dan komt wada toop, daut de Soton junt nich vesieekjt, wäajens june Onbeholsomkjeit. Oba ekj saj dit fa jun Goots. Paulus schrift daut hia un hee sajcht daut fa jun Goot sennen. Hee meent de Dach von, daut soo späat, entwäda du best opp eemol best gaunz vedrisslich, ooda dien Maun es eemol gaunz vedrisslich. Un daut eensje Mol best, wan jie aules noch mol best no de Kjinja han. Een bät een Movie aunmoaken un dan goot, hat een scheenen gooden Tiet met dien Maun toop. Daut bodat nich. Best scheen met een jescheidet Movie es, daut es nich met oajch. Oba daut es needich, daut wie doaraun denkjen, wie hauden ieescht ons Oomkje, hauden ons ieescht befriet, ea wie ons Kjinja hauden. Wan hast een Kjint ieescht befriet, daut meent nich, daut nu dien Maun hinja de Kjinja kjemt. Du kaust gaunz no Gott gonen met daut, un du hast Vejäwunk aun. Un du kaust gaunz, gaunz rein en Jerajchtichkjeit läwen en Christus, krakjt soo aus jieda aundre. aundre Fru, waut nich een Kjint haud, ea dee sikj befriet haud. Oba wan eena no de Bibel nu jeit, ieescht mol best toopjekomen met dän Maun, daut es wan du befriet hast en Gott siene Uagen. Even though em Jesaz nich, un wie talen daut hia nich soo, daut et dan befriet es, because du hast et dan nich befriet. Un daut wudd uk stemmen, wäajen de Bibel nant daut Hurerei. Un doa es een Tiet, wua eena en Ehestaunt es, wua sent jehieet, noch nich aundasch wia. 1. Timotäus 5, Varsch 14. Soo well ekj nu, daut de jinjre Wätfrues frieen, Kjinja haben, hushoolen, däm Jäajna kjeene Uasoak jäwen to schellen, wiels doa sent aul eenje omjedreit däm Soton no. Daut rät hia von junge Frues, daut daut bäta es, dee sikj befrieen. Gott haft nich aule Menschen de Gow jejäft, daut dee kjennen doa seksualisch läwen. Un doawäajen es daut bäta, dee sikj befrieen. Sikj drock hoolen met hushoolen, hushoolen, sajcht daut hia, un Kjinja oppbrinjen. Daut dee sikj nich däm Soton äwajäwen. Un dan en Hebräa 12, Varsch 16. Daut kjeena een Hura ooda Gottloosa es, soo aus Esau, dee fa eene Moltiet sien Ieeschtjeburtsrajcht vekoft. Gott nand Esau een Hura jäajen am. Dee haud sien Ieeschaft vekoft fa een Komkje Supp. Un soo dise Varschen von hia wieda, doa rät daut von, en Hebräa 13, 4 rät daut von en de Hura un dee woat Gott rajchten. Soo, hia rät daut von de Soone, von woo Gott dee woat rajchten un hee deit Gott rajchten, wan dee sikj nich omkjieren. Soo, 1. Korinta 6, Varsch 9. Weet jie nich, daut de Onjerajchte Gott sien Rikj nich oawen woaren? Lot junt nich veleiden, wiels nich de Hura, nich de Jettaaunbäda, nich de Ehebräakja, nich Wäakjlinja, nich Homosexuelle, nich Stäla, nich Jietsje, nich Drinkja, nich Lastra, nich Reiba woaren Gott sien Rikj oawen. Daut rät hia von de aul soone Städ, waut aul dee Sinden doonen, dee woaren Gottes Rikj nich oawen. Gottes Rikj es jeistlich un daut wont en eenem, daut es wua eena nenjedeept woat met dän Heiljen Jeist, wan eena wada jebuaren woat. Un daut es Gott siene Oabeit, eenem to vedaumen. Daut es sea foaken, daut wie sea väl to leicht aundre utlajen un utgrenzen. Sonst kjeenmol onse Oabeit. Galata 5, Varsch 19 un 21. De Woakjen vom Fleesch sent oba openboa, doa es Ehebruch, Hurerei, Onreinheit, Onzucht, Besopenheit, Nachtläwen un soo waut, un soo waut mea, wuavon ekj junt em Verut saj, soo aus ekj junt aul verhäa jesajcht hab, daut dee, dee soont doonen, Gott sien Rikj nich oawen woaren. Sea väl Menschen sajen, see sent Christus, oba läwen en aul soone Schwienarie. Gott sajcht, aun de Frucht un woo dee läwen, woascht du daut seenen kjennen, aus daut miene Kjinja sent ooda nich. Un hia sajcht hee kloa, Gott sien Rikj woaren see nich oawen. Dee soont doonen, Gott sien Rikj nich oawen woaren. Un dan näakjstens es Efeesa 5, Varsch 5. Wiels dit sell jie weeten, daut kjeen Hura ooda Onreina ooda Jietsja, dee een Jettadeena es, Oafdeel haft en daut Rikj von Christus un von Gott. En Kolossa 3, Varsch 5 un 6. Aulsoo, moakt june Jlieda doot, dee opp Ieed sent, june Jlieda es aun eenem siene Kjarpa, to, wie sellen onse Jlieda doot moaken to Hurarie, Onreinichkjeit, Liedenschoft, beese Lost un Jiets, woone Jetzendeenst es, om woonthaulwen Gott sien Oaja äwa de Kjinja von Ongloowen kjemt. Gott sien Oaja kjemt äwa de Menschen von Ongloowen. Eenjemol wudden see soo sajen, dee doonen mie, see sajen, rechten, see sajen, strofen, ekj feel mie soo jestroft von aundre, dee wellen mie bloos rechten. Soo foaken, wan eena dän Oaja von Gott, wan eenem sien Jewessen eenem soo ploagen deit, daut es nich, wan eenem de aundre Menschen eenem doonen denkjen halpen, waut de Schreft sajcht, daut dee eenem doonen soo vedaumen. Daut es, eenem sien Jewessen feelt dän Oaja von Gott, wan wie en Ongloowen läwen doonen. Un de näakjste Varsch es Psalm 50, Varsch 16 bat 22. Oba toom Gottloosen sajcht Gott: Waut hast du fa Rajcht, mien Jesaz to wadahoolen un von mienen Bunt to räden? Du stalst die jäajen daut, waut ekj die jelieet hab, un schmitst miene Wieed hinja die. Soo, de Schreft nant onjleewje Menschen Gottloose. Sent de Menschen, waut nich wadajebuaren sent, sent de Menschen, waut sajen, von Jesus well ekj nuscht weeten. De Schreft nant soone Gottloose. Un Gott sajcht: Du stalst die jäajen daut, du stalst die jäajen daut, oba wäa best du, waut du jleefst, du kaust von Gott sien Bunt räden, un du west nuscht weeten von Jesus? Waut ekj die jelieet hab, ekj meen, waut Gott die well lieren derch de Schreft, un schmitst de Wieed hinja die, hieescht dee, oba schmitst dee wajch, nemst dee nich aun. Wan du een Reiba sitst, ranst du met am met, du best en Jeselschoft met Ehebräakja. Daut es krakjt soo aus wan du een Reiba sitst, un du sitst somebody, wua daut stälen. Enne Städ daut, daut es daut rajchte, du jeist met am met. Un wan du een Movie sitst un du sitst daut soo, okay, de Fru, dee haud soon domme Oomkje un nu wia daut rajcht, wan dee nu Ehebräakjen deed met een aundren Maun, wan dee haud soon beesen Maun. Waut sull see sest doonen, ea aun wäm fälen deed? Soo, du best doa met envestonen met een Ehebräakja sennen. Du brukst dien Mul toom Beeset räden, un diene Tung toom lieejen un hinja Licht fieren. Du setst un rätst jäajen dienen Brooda, un ritst diene Mutta äare Sän rauf. Du hast daut jedonen, un ekj sie stell jebläwen. Du dochst, ekj wudd krakjt soo sennen aus du. Soo hia sajcht Gott, dit es, wan Gott dit wudd jeschräwen haben, wiels dee haft uk, oba Gott froacht dit hia. Du hast daut jedonen, soo du hast daut uk jedonen. Un ekj sie, un Jesus, Gott es stell jebläwen. Du dochst, Gott wia krakjt soo aus du wieescht. Oba nu woa ekj die doamet beschuldjen un die daut jlikj ver de Uagen stalen. Jie, dee jie nich aun Gott denkjen, hoolt dit em Denkj, soo daut ekj junt nich met eemol ombrinj un doa kjeena sennen woat, junt to raden. Daut es een grueljet Dinkj, een läwendjen Gott siene Henj faulen un wie deenen een läwendjen Gott. Soo, doa sent noch mea Varschen, ekj woa dee nich aula läsen, ekj woa noch een poa mea. Un daut es dan nu aules fa vondoag. Soo, Matäus 19, Varsch 6. Soo sent see nu nich mea twee, oba een Fleesch. Waut nu Gott toopjebrocht haft, saul de Mensch nich scheeden. Soo, daut es soo wiet von daut, waut ekj well läsen von de Schreften. Un doot junt daut selfst nu seenen en de Bibel. Läst junt aul de Varschen nu, doot nich bloos daut horchen, waut ekj hia saj, doot daut priefen jäajen de Schreft, aus daut stemt. Doot junt de Bibel studieren. Doot junt daut nu läsen. Doot bäden. Doot Gott sajen, Gott saul junt lieren. Stemt daut, waut ekj hia sajen doo? Nich bloos daut nu gonen, waut ekj saj. Daut nu studieren, daut nu läsen. Sieekj un jie woaren Gott sien Wellen finjen fa die selfst en dien Läwen. Sieekj en de Schreft. Gott haft aules soo sea kloa un wundaboa beschräwen. Hee leeft ons soo grulich sea, daut jeit nich met Wieed uttospräakjen, woo grulich sea hee eenem leewen deit. Un hee brukt bloos no daut Kjriez to kjikjen, waut hee doa aules jedonen haft, fa ons oame, schlajchte Sinda to raden. Jo, daut es aules bat vondoag. Aulet Baste un bat näakjstet Mol. Gottes Säajen met junt aula.